Dwi wedi cael fy nerbyn i wneud FFIT Cymru y flwyddyn yma. Y gôl mwyaf i fi wedi dod allan o hwn a medru cadw'r pwysau i ffwrdd. Am tro gyntaf yn y mywyd i gyd. Dwi erioed di medru colli pwysau a cadw i ffwrdd. A mae yn mynd yn anoddach pob tro dwi'n neud o. Dwi'n eisiau cyrraedd y pwynt lle dwi'n 30-40, methu colli'r pwysau ac meddwl, o, na ni, dwi wedi colli pwysau am y tro ar rwan. Dwi'n eisiau cyrraedd hynna o gwbl. L'amser di rwan. So dwi wedi mynd o wirioneddol hanner awr am arfer corff yr wythnos i gwneud 2 awr a hanner y diwrnod. Heddiw, dwi'n pwyso 17 stôn 8 pwys, felly dwi wedi colli 2 stôn. Llongyfarchiadau Iestyn. Dwi wedi ffeindio allan bod fi wedi cael shifft. Dwi'n hynod o gyffroes mwyn medru bod yn rhan o helpu y rhieni allweddol yma. Hello Mr Owen, pob lwc ar FFIT Cymru. Mae'n golwg genetically modified o hwnna. Yeah. Chicken fritters, it can't go wrong, gobeithio. Ti'n gwybod dwi ddim yn pwyso pethau, fi jyst yn taflu nhw mewn. O, mae'n fi fan. Stunning. Dwi wedi dechrau bwyta un fi, so... Diolch pawb! Pan mae Iestyn gyda fel gôl neu rhywbeth i gweithio ato, mae'n gweithio rili galed. Y newid mwyaf fi wedi gweld mewn Iestyn yw mae lot mwy egni gyda fe nawr, a mae'n lot mwy hapus. Dwi'n credu mae'n edrych ymlaen ar ôl popeth wedi gorffen, mynd mas i siopa a prynu dillad newydd. Mor prawd yn eich di Iestyn bach, a dwi'n siŵr ni di gario ymlaen. Bob lwc i chdi, cario chdi llwyth. Dech ymlaen i weld y ddau na chi, rhaid sfian gobeithio. Iestyn, fi'n mor prawd ti. Ti wedi gwneud mor dda ar y cynllun hyn, a mae wedi dod y ddau ni'n rili agos gyda'n gilydd, achos ni'n gwneud ymarfer corff gyda'n gilydd, ni'n gwneud y cynllun gyda'n gilydd, a ni'n gwybod bod ddau ni'n mynd i cario ymlaen wneud hwn ar ôl FFIT Cymru gorffen. Car ti llawer. Oh my gosh!